Dan kini itu nan dipermainkan dek urang media ko, marusak awak, identitas tu. Ndak pernah ka musajik, alah pandai lo marasiahan kamar mandi musajik, kan? Baa ka galak, Sa? Oh, tampak tahu, samo pangatahuan awaknyo tu kan. Ndak pernah ka musajik, lah pandai lah, alah salah bauduak ko. Ndak tabukak lah, ndak taangkek langan baju. A nan dimainkan namonyo tu, Pak? A nan nyo mainkan politik, a namonyo? Ah, urang nyo tuduah ndak buliah beridentitas. Ndak ka Punduang je jadi tu, Pak. Aka Pak pilih aja ka Punduang lai. Iya, iya, iya. Kan jadi pangurus musajik, tapi ndak pernah datang ka musajik. Sia nan salah tu? Sia nan salah tu? Baa mangko salahnyo? Ah, tapiliah ka Punduang. Lah, masuak kaji tu. Ambo masuak kaji sajo jadi, Pak. Tapiliah ka Punduang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa iqamis shalah wa atiz zakah wa lam yakhsha illallah ulaika humul muhtadin, muhtadun. Surat Taubat ayat fa'asa tiga, ya. Surat Taubat ayat, ndak sah tu doh, Pak, kalau pangurus musajik ndak payah tu. Itu Pancasila nyo suruh jadi pangurus masjid tu, landasan ideologi. Surat Taubat ayat 18, surat 9. Itu landasan ideologis, teologis, normatif. Taubat surat 9 ayat 18. Kalau di tentara apa nama itu, Pak? Panca Marga. Kalau di anu namonyo Dasa Dharma kalau di Pramuka. Kalau pengurus masjid itu ideologi yang terkandung dalamnya. Tapi kini nambah ideologi ko lah susah kan. Lambang Ka'bah. Hah? Ndak sakadar pangana sajo doh, karajo kan lain. Ah, kikiro mestinyo ideologi Ka'bah tu, ah, mestinyo. Harusnyo, kalau lambangnyo iko, a isinyo? Hah? Simangko. Ha, tu sarupa. Rusaknyo nagari ko tu, Pak, ndak sasuai lambang jo isi. Kalau urang musajik, a lambang musajik? A lambang musajik? Kalau disebut urang musajik, a nan dalam pangana ustaz-ustaz? Disabuik urang musajik, a nan tabayang lalu? Simbol namonyo tu. Dalam kajian keilmuan, untuk itulah manusia hidup. Inna sholati lillahi rabb. Nah, itu ideologi kehidupan namanya. Kalau disabuik urang musajik, innama yakhsyallah. Kalau ado daurah, a ideologinyo di siko? Ndak ado, ndak ado dasarnyo, ndak ado. Yarfa'illahul lazi. Itu sajo tabawa pulang dia, Pak. Kalau banyak-banyaknyo. Baideologi iduik ko iduik. Kalau ka jadi pangurus musajik, indak talok maamalkan Taubah 18, surek Taubat jo 107, 108, mundur salah elok-elok. Berang Tuhan ka apak. Buek pangurus musajik ko bisa jadi anu, Pak. Paguno lo untuak urang katiko pasang-pasang badan ko, ko jabatan, sampai jabatan pangurus musajik ko, maksud. Ko jujur se, Pak, kalau indak baniaik mangamalkan surat Taubat ayat 18, surek Taubat ayat 107 dan 108, itu artinya menjadi pengurus yang tak punya ideologi masjid. Ambo ndak ado gai dari segi kepentingan duniawi, saketek alah se jadi pengurus dewan masjid ko lai, Pak. Aku nuai den boleh. Namo lah sapanjang tali baruak aja. Ambo jadi ideologi Al-Quran tadi yang manyabab namo ambo tanggung jawab ka. Surek apo ya? Ah, cubo caliak surek nan tigo tu. Itu ideologi musajik. Mesti dari sinan baru ado masjid makmur, masjid memakmurkan. Soal pengelolaan manajemen ko soal kudian se nyo ko. Nan pokoknyo di siko lo. Nah, itu kendaraan tu barana ka mahanyo, kalau akie ndak ado, dia mau iduik. Ya. Lai paguno. Samiliar na lai bali oto rancak, tapi ndak pakai aki. Itulah panyababnyo musajik awak ndak bisa revolusi, kato ibu tadi. Apo dapek bahan dari ibu tadi. Sehingga mau tulis judul sakali, Masjid Revolutif. Ambo cek ka Pak Ketua tadi, mano Pak Ketua tadi? Bara musajik nan lah revolutif siko. Nan lah revolusi bara musajik siko. Hah? Alah. Lah diakui, lah menuju revolusi. Revolusi itu lebih, Pak, tandonyo. Revolusi itu apo arti, Pak? Arti revolusi itu, Pak. Perubahan yang mendasar bisa dengan cara keras, bisa dengan cara lunak, bisa dengan jalan perang, bisa dengan jalan damai. Awak ambiak musajik dan jalan damai, jo caro lunak, tapi barubah dari nan biaso. Perubahan mendasar. Itu yang revolusi. Kok awak kacau ko dulu babuek reformasi. Reformasi tu baradiak kakak je nyo, aden lai waang lah tu, tu mah Supiaman eh. Hah? Kini sabananyo perubahan kecek Amin kan gitu se isinyo tu. Aden alah, Pak mah aden lai cek tu je tu. Tapi kalau revolusi indak, mendasar. Yang awak piliah caronyo, nan awak urang musajik dengan caro damai. Kalau maambiak kurusi wali kota, bacaro, Pak? Caro, bacaro, Pak Haji? Jo kepeang. Ha, maambiak presiden jo kepeang. Ha, baiak. Jan bapikia lo, jadi wali kota, anggota dewan, kanai kepeang lai. Ah, itu jauah kaji, Bos. Baliak samulo, baliak. Lah, Pak, buka nomor 1, Pak. Ma punyo ambo dak ado? Alah, bakirim ah. Oh, batele tu. Awak lah payah juara itu ni. Iya, iya, iya. Ndak ado punyo ambo. Indah. Lah ambo kirim ka Buya patang. Itu namonyo ka sawah ndak bacangkua, ka ladang ndak basabik, ndak pakai joran, ndak amuah tu. Joran di Piaman namo, Pak. Ndak joran, ndak joran. Iyo, jo. Ciek, saya tahu jadi terciptanya, hadirnya masjid, musola, rumah ibadah yang makmur, memakmurkan, diawali dari ideologi masjid. Di mana letaknya ideologi masjid? Satu, surek Taubat 18, ibadah. Innama ya'muru masajidallah. Setelah ibadah, zakat, filantropi, pengelolaan dana umat, zakat, infak, itu isinya, pengembangannya lebih jauh. Walam yakhsya illallah. Batareh. Imam Ustaz batareh. Kalau di Piaman namonyo batang kambia tu, apo dalam aja? Dalam batang kambia tu? Jo, dalam batang kambia tu anu nan kareh tu. Baruyuang. Itu ideologi musajik. Dia tidak pernah takut. Hanya kepada Allah. Ndak bisa diago-ago urang di Kepiang 50 ribu, diundang tu datang sajo. Ah, tu batele jadi urang. Cek Piaman. Tu surek Taubat. Jadi, kalau dibuek beko baco surek tu di tigo ayat tu, ya. Dalam surek Taubat ayat 18 tu, satu, masjid sebagai tempat ibadah. "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Nah, tu sampai sinan. Penanaman iman, penanaman takwa, tampek solat, tampek wirid, tampek majlis taklim, tu ciek baru tu. Yang kedua, mestinya juga wa atuz zakat, pemberdayaan ekonomi. Di ma lo urang bisa bazakat kalau ndak bakepiang? Kepiang harus satu urang musajik demikian. Cuma jan awak lo mauruih tu, urang lain suruah mauruih. Tapi tumbuh suasana tu seperti yang dibuek Darul Huda. Dan yang paling penting yang ketigo tadi, ini samo penting, tungku tigo sejarah. Masjid itulah yang membentuk orang yang militan, namonyo bahaso tingginyo. Dalam bahaso adaiknyo, Mak Datuak, ado Mak Datuak siko. Dibali ndak tajua, dijua ndak dimakan bali, dijua ndak dimakan bali, ndak dimakan sando. Itu nan pangurus musajik itu, itu urang nan di musajik tu. Kan ditanyo urang saketek, alah satu sajo mangkampanyean urang musajik, dek nyo bantu musajik 10 juta, nah. Ha, piliahlah paja ko pado, paja ko ka nyamban tagak sajo dulu teorinyo. Lah jaleh inyo rusak, anggota dewan ko dulu lah pernah bermasalah korupsi, satu je pangurus musajik yang promosian lai. Kanai apak dari surek. Kareh ka dia tak, kau juga, kau gak dikunci tak dia jo. Lah, kau sudah tu lanjutkan. Nomor 2 tadi mah, caliak nomor 1. Ikon yang paling penting lah, identitas, ideologi, self confident, atau bahaso tinggi tu. Percaya diri urang musajik tu, ha. Benteng ibadah, zakat, militan. Masjid benteng dari dirar. Jan ado kegaduhan di musajik. Masjid itu yatharu, mensucikan. Jadi, limo ideologi musajik. Panjang penjelasan, baco se tafsir Pak Quraish, kok payah tafsir lain. Baco se tafsir Al-Misbah tentang tigo ayat ko. Sudahkah pengurus masjid sama identitasnya dengan identitas masjid itu sendiri? Awak nan ka manyasuaian atau ayat nan ka manyasuaian jo awak, awak nan ka manyasuaian jo ayat? Kapalo nan ka ditarah, kupiah nan ka dituka. Ha, itu pado tu. Nan kapalo jadi tarah lo, kok sampik kupiah. Jan ayat lo nan digugat. Ha, bara kiro-kiro capaian awak sinan? Nan tigo, nan partamo saja, sudahkah sepenuhnya pelaksanaan ibadah di masjid terjamin dengan baik? Kok musajik alun 24 jam lah dah. Padahal ka rumah, rumah namonyo nan tampek urang singgah ka? Tampek hotel ko, ha? Hotel se 24 jam dibuka urang, tu urang singgah, tu urang lalok. Ako musajik ndak mau buka 24 jam. Tu kecewa Tuhan, urang ka masuak ka rumah Tuhan, dewa ditutuik. Tu tampek ibadah kan? Ado wakatu ibadah tu. Harus yang limo wakatu saja. Ka musajik kan buliah urang makan solat tahiyat kan? Kalau dihalusi secara anu sadonyo, secara manajemen, kiro-kiro bara persen masjid itu wak layani sebagai rumah Allah? Pernah basobok dek Apak hotel nan babaun kamar mandinyo? Baa kok musajik Apak babaun? Hah? Untuak sia hotel tu? Untuak urang nan indak sumbayang, gai. Musajik untuak sia? Urang elok. Iko untuak urang Kapunduang sajo. Lai tahu Pak Haji Kapunduang? Ah, bantuak rancak raso masam tu Kapunduang. Yo, baa ndak rancak bantuak gubernurnyo kadang. Menteri, tapi rasonyo masam. Ni makasuik ambo paham, Pak, tu. Banyak sakali nan Kapunduang tu kini. Galanyo panjang namonyo, jabatannyo tinggi. Tapi nan nyo makan ndak 100 urang doh. Indak urang sajo nyo makan tu. Jo basi-basi nyo makan. Jo tanah nyo lulua. Tu Kapunduang namo dek ambo di Piaman tu. Majo tadi. Suai aja. Bantuak rancak, raso ka lamak. Awak hormat ka inyo. Ah, kalegaik, ah, tu kan. Kalua nan asli tu kan kalegaik, ya, sadoalah aja. Hah? Baruak gadang, ya. Ambo hormaik nah ka inyo dulu. Di mana? Ruponyo, alah takalua sajo di koran. Korupsi sekian triliun. Bara urang sehat dek itu. Ndak baruak gadang itu. Gadang lo pado baruak gadang deh. Bantuak rancak, tampilan gagah, gelar panjang, jabatan tinggi, tapi raso padiah urang makan deknyo. Nah, satu. Iko bisa Apak dalami beko, karano bagi ambo nan paling penting bukan pengetahuan kini lai. Kini pengetahuan ndak sulik lai dah. Takan sajo di Google ado, baa caro manajemen masjid. Nah, itulah depan saya mah. Nan penting dari siko dulu. Ideologi dan identitas diri. Cubo baco ambo tiok ari. Cubolah ketik ambo sabanta, caliak Ustaz. Tanyo ambo ka si Google, Duski Samad. Cubo caliak. Jan apak tanyo ambo ka urang lain. Sabab ambo lah dicatat tiok ari dek si Google ko, ambo karajo tiok ari. Apak bacolah. Kiro-kiro apo nilai apak taradap ambo? Itulah identitas saya. Patang hari Sanayan. Sabalumnyo Ahad. Ambo ndak nyabuik Minggu kini lai, Pak. Ambo, Minggu tu ndak identitas ambo urang. Ah, kan agak ekstrim awak jadi, ya kan? Sia nan kalau identitas awak Ahad, Isnin, Salasa. Kalau ambo pinjam kupiah Pak Datuak, baa Pak Datuak? Ambo lakekan. Baa kiro-kiro? A kecek urang. Kupiah Pak Datuak nan pakai lilik ko, ah. A kecek urang. Iko buya ko ndak bagarati jadi urang ko, cek. Hah? Ah, tu kalau nan elok pikia tu. Sabab kalau nyo jadi tu, tu awak pasti tahu je. Baa mangko bitu? Problem identitas. Tapi kalau ambo pakai pinjam pi haji, Pak Haji ko, a kecek urang? Ah, pas bantuak buya, cak. Ah, masalahnyo tu, Pak. Identitas tu di baliaknyo ideologi. Bara urang awak siko ko? 40 urang. Tanyo ka ibu tu, "Bu, basobok dek ibu urang padusi nan pakai jilbab, basobok lo nan pakai cadar. A nan tapikia dek ibu mancaliak nan duo tu?" Hah? Mancaliak urang bacadar, a nan tapikia dek ibu? Jujur-jujur sajo, Wak. Dan kini itu nan dipermainkan dek urang media ko, marusak awak, identitas tu. Ndak pernah ka musajik, alah pandai lo marasiahan kamar mandi musajik, kan? Baa ka galak, Ustaz? Oh, tampak tahu, samo pangatahuan awaknyo tu kan. Ndak pernah ka musajik, lah pandai lah, alah salah bauduak ko. Ndak tabukak lah, ndak taangkek langan baju. A nan dimainkan namo tu, Pak? A nan nyo mainkan politik, a namonyo? Ah, urang nyo tuduah ndak buliah beridentitas. Handak ka punduangnyo jadi tu, Pak. Aka Pak pilih aja ka punduang lai. Iya, iya, iya. Urang nyo ka sabuik politik identitas ndak buliah ka cai. Nyo. Jadi yang sia tu. Ah, ndak buliah sabuik. Karena BA awak. Tabaok se kajian ko nan ciek, se pulang jadi identitas. Identitas dan ideologi itulah yang melahirkan revolusi, perubahan. Tinggal lagi caranya, perubahan dengan cara aman, damai, perubahan dengan cara cepat. Dewan Masjid Sumatera Barat hormat ka Dewan Masjid Padang Panjang. Setidaknya dalam media, dan pernah ambo caliak sakali, namo musajiknyo Nurul Huda. Revolusi perubahannyo. Dari tadinyo ndak buliah lalok di musajik, kini nyo sadioan. Tadi lah ambo sampaian, Ustaz. Ka hotel sajo alun tantu urang sianyo lai tu, dibukak urang 24 jam, cam tu kan. Nan masuak ka hotel tu kan ndak sado urang elok tu dah. Nan masuak ka musajik, dipastikan urang elok. Kalaupun inyo buruak, inyo akan elok baliak di musajik. Kan ndak luruih caro pikia Apak tu kalau manutuik musajik hanyo untuak wakatu sajo. A nan rusak tu, Pak. Ideologi. Di kaji ambo duo sajo kadinyo, Pak. Kalau mau masjid makmur, masjid memakmurkan, mesti berpikir revolusi. Berpikir revolusi itu berawal dari jelasnya ideologi dan alah tu mah pulang lai. Tapi aman kaji. Caliak tafsir surek nan tigo ko. Kini ndak beridentitas. Padahal kawan untuak jadi presiden sajo nyo jua musajik. Kan nyo jua namo tu, Pak. Masa musajik dijua urang, no, siapa ni? Ndak, bilo nyo tahu tu mangundar musajik tu. Mangundar kamar mandi ke karajonyo? Jadi garin kan nyo buek, bilo nyo tahu tu? Pasti ada motif. Ko tinggi kaji ST, Pak. Kito bermain di, urang dipermainkannyo awak di alam motif, di alam identitas, di alam ideologi, takicuah di nan. Iduik ko lagu sado, Pak Haji. Ambo harus hormat ka Dewan Masjid Padang Panjang. Dan patang ambo sampaian lo di Sijunjuang. Lah ambo mintak ka wakil bupatinyo, Pak. Kok indak nan sahebat di sinan, cak ambo, minimal Masjid Istiqlal ko sadioan sajam, 1 jam setiap Senin sampai Kamis, seluruh aparat ko, Pak Wali, musajik, pai kamari ka musajik. Sadioan makan urang jam 12 sampai jam 1 kan pi makannyo. Pindahan rumah makan sekitar musajik tu. Indak buliah pegawai kalua, kecuali jam 1, jam 12 sampai jam 1, atau piliah apak sakali lai kaduo-duo, cak ambo kan. Hah? Tadi lah ambo kecek lo ka Ibu Kesra. Kalau Ibu ingin sampaian, sia pun nanti nan ka jadi wali kota, dan tugas ambo nyampaian itu ka wali kota ko. Manga ikan di lauik nan ka dicari, ikan di sungai nan ka dipanciang. Nan dalam tabek se ambiak, cak ambo. Ah, mukasuik itu bia. Dewan masjid, majelis ulama, para ulama mubalig, itu nan ka diagiah anggaran. Baa mangko itu? Sia nan penceramah? Sia nan jadi khatib tadi? Ustaz, bia jadi khatib, bia? Ndak. Sia nan jadi khatib siko? Bia bara jumah, bara kali saminggu wirid? Sakali saminggu wirid khatib. Dalam wirid nan saminggu tu bara urang jumlahnyo sakali tu? Ya, sakali pertemuan tu. 200. Dalam nan wirid sekitar belasan. Ah, taruhlah 200 urang se. Berarti beliau ko punyo masa bertemu dengan urang dalam seminggu 200 urang. Sabulan? Kalau apak mangecekkan bahwa wali kota tu rancak, apak mempengaruhi 800 urang. Kalau nyo wirid tiok ari, tujuah musajik atau 10 musajik nan nyo liek. Jadi, ustad itu paling kurang pengaruh ustad di tingkat kabupaten tu 200 urang. Kalau ustadnyo dibekali, model nan ambo sabuik tadi, ambo ndak kampanye doh. Tapi lah mampangaruhi utak apak. Baso ko ndak elok doh. Nyo kampanye tu basabuik nan ndak buliah. Kalau baso Piamannyo, bakijok samo nyalang, bagarih samo di ati. Itu karajo ustad. Ambo yakin, kalau yakin jo kecek ambo tadi, ndak ado nan ka mamiliah tukang gundar musajik ko siko. Karano lah bakijok, awak nyalang jo, bakijok, bagarih samo di ati. Iyo tu jo. Mau nggak jo? Indak ka mamakan ka punduang doh. Itu ambo ndak kampanye doh, tapi sesungguhnya alah membentuk. Jadi, ustad paling santiang tu. Iko salah agiah anggaran ko kecek ambo. Lah mampangaruhi Puk Kesra tadi. Kecekan ka sia wali kota bisuak, kalau apak ingin periode kaduo, ingin maju, gadangan anggaran, satu dewan masjid, duo majelis ulama, katigo ikatan-ikatan mubaligh, kaampek masjid itu sendiri, pengurus masjid, limo setidaknyo institusi nan batamu jo urang banyak. Pak, pengurus masjid mah, Pak Haji? Bara jamaah rato-rato sinan? Salat, Pak, ya? Ya. Salat yang rami itu. Ndak, ada jumlah sado sekitar musajik tu. Rata-rata. Ado 300. Nan bisa dikatokan. Tahunyo sado aja, Pak Haji. Ha. Kan urang dikenal namo itu. Kan dikenal namo itu kan? Manga cari nan lia. Ado ikan dalam tabek, bahkan lah dalam bulango ikan ko. Kalau urang ko lah acok diagiah makan, mako Nabi maaja tamu tu makan agiah dulu. Kalau lah diagiah makan, barundiang murah, barundiang sudah, baretong lapeh arak. Lah masuak dalam adaik, jan diajak urang barundiang dulu, diagiah minun, se ndak diagiah tu, ajak barundiang dulu. Ah, beko bata pajanjian tu. Mako kami lobi-lobi tu makan dulu di hotel dulu. Alah sudah makan, beko baru tangkin kamai. Itu Pak Haji kin kamai tu batua tu. Ah, baru masuak kaleh ko. Ya, Pak. Ado nan calon anggota dewan. Ambo dek ndak buliah sajo, ko ambo yakin kalau calon anggota dewan, ambo masuak kaleh ambo ka kama. Indak buliah dek nyo, nyo nan lamak dinyo untuak urang dibueknyo, indak urang dilarangnyo, nyo buliah. Engka lamak se anggota dewan ko nyo. Ah, panjang kaji awak ko. Lah, ciek baru, Pak, kaji duo se. Cubo, Pak, ndak paralu dia namonyo, ndak ado ilmunyo tu. Itu karakter. Payah nah diagiah judul Masjid Makmur dan Memakmurkan, pengelolaan masjid, manajemen masjid, teori ajo nan ka apa-apa lai. Urang bisa maapa, urang bisa berilmu tu sampai umua 40. Nan diperlukan kini ideologi. Katiko ideologinyo kuat, nyo lakukan pekerjaan tu dengan sungguh-sungguh, revolusi namonyo. Baru endingnyo nanti. Tanyolah pengalaman beliau tu, ah. Lai ado urang mancemeehan wakatu ka mulai, Pak Ji? Lai ado urang mancemeehan Pak Ji katiko ka mulai? Ado. Tapi karano ideologinyo kuat, nyo jalan taruih sajo. Dibuli, nan indak satuju. Nabi dalam perjuangannyo ado urang indak satuju? Banyak. Pernahkah dia berhenti? Itu baa mangko tajadi? Dek punyo ideologi. Jadi urang nan malompek kin kamai tu, sajo urang ndak punyo ideologi. Kalau nyo ndak punyo ideologi, a namo e? Kalau kuntu loncat, apo namo e? Innamal munafiqin. Ustaz, ujuang, Ustaz. Fi darkil asfal. Di aspal lataknyo, ka dipiliah lah jadi anggota dewan patang. Ah, kini pindah ka TB, ka Pundung. Ka Pundung namo urang ndak punyo ideologi. Ka jadi pangurus musajik, tapi ndak pernah datang ka musajik. Sia nan salah? Sia nan salah tu? Baa mangko salahnyo? Ah, tapiliah ka Pundung. Lah, masuak kaji tu. Ambo masuak kaji sajo jadi, Pak. Tapiliah ka Pundung.